Ay, chiquita esta. ¡Cocinado! ¡Cocinado! Me partieron. Roddy Range. El próximo es Roddy, mira. No hay. Roddy el próximo. Chacho. Lo van a partir a este cabrón. Se gana y se pierde, solo Ay, el tipo comenzó duro. Eso. El culito. Pensé que como que de momento empezó a apretar el culito y me raspaba. Pero lo escupí y lo clavé. Se murió. ¿Quién es el próximo? Roddy. Roddy, pero dile la cámara. ¡Roddy! Hacho, me dicen algo así, esos personal, Hacho, ya esto se fue de control. Roddy, no te puedes dejar, diablo. De Trilly. Yo sé que Gaby eres Trilly, cabrón. So vamos a salir de los Trilly para que tú veas que aquí somos los verdaderos Joel Bond, está Roddy y después Ángel. Está escrito, apúntenlo. Que Ángel va a perder también. El dueño del canal. Ente real, dueño del canal. Deme en el canal. Y después de Roddy y Ángel, papi, me llevo a Jorge, cabrón. Lo dejo full handicap con carnet y todo para que no jodan. Oye, pero ya esto es personal, Roddy, no te puedes dejar. Ya esto es personal, esto no es amistoso, ídolo, nada de eso, esto es personal. Hacho, mira, esa roncadera, hacho, a mí me roncan así, papi, 1-1 hoy mismo. 32-0. Charlie, hacho como en un mes, porque diablo, Roddy me va a dejar sin pulmones, ese hombre está yendo al gym, so hay que hacerle un poquito parejo. O si quiere, si quiere que le gane sin condición, hacho, un poquito más duro, eso es un bochornito, que él tenga condición y yo no, y lo parta, wow.